Ukhalibhungane kulwandle i-Second Beach yaseSajonisi luqhela ukuzala lume ngempambo ngelixesha lonyaka. Impawu zokuba kuqujwa apha zithe chithisaka kuyo yonke indawo. Why we put those flags like this? It shows that the beach is closed. The swimming is prohibited. No one allowed to swim on the beach. Amashishini asekuhlaleni agqejwa lungatsitywa ntwala. Ichaphazeleke kakhulu ngamandla. Hambe ayisabonakali kwento eyenzeka mhlawumbe kwenzeka mhlawumbe imoto ibe yi-1 okeqalile nje le COVID le. Hambe kwesike kulena indawo ba indawo engaphandle le. So imoto ziqale apha before singenelwandle. ISajonisi itsala umdla kubakhenkethi kwihlabathi liphela. Ukuvalwa kolwandle kukrako kwencindi yekhala kule dolophu. We depend on tourism for everything that we do, and that has taken a fall at this time. But there are people who have come to Port St. John's and are here in the B&Bs enjoying themselves, because Port St. John's is not only about the sea. There's a lot to enjoy here. Ilwandle zephondo lempuma koloni ziza kuhlala zivaliwe de kube ngomhla wesi-3 kuJanuwari wonyaka ozayo, nanjengokutsho kukaMongameli Cyril Ramaphosa.